program-ko na·simang organize ka·soaha. Organizer-rangko anga skanggipa mitelna ska. Na·simang organize ka·jaode ia nitobegipa mande bang·begipa meeting-ko ong·atna chu·sokatna man·jawachim. Nambeaha na·simangni organize ka·soa. Ru·utani ja·mano na·simangko grongna man·pilchaenga. Skango anga South Garo Hills-ko man·ode re·pak dopak pangnan dakachim. Indiba jensalo an·ching realignment-ko dakjok, Siju Rongara dingtang gital na·simang constituency-ko man·angaha. Nambeaha Siju Rongara ge·sa gital constituency, nambegipa constituency ong·aha. Ia nambegipa gitalgipa constituency-ko na·simang sakantini ku·mong nangrime kam ka·aniko nangchongmotenga ine ia somoio anga aganangna sikenga. Maina an·chingni namatna silatna nanganirang bang·enga. Iako namdapatna, sildapatna, na·simang sakantini bilko nangenga. Na·simangni dakchakaniko ia somoio nangenga. Siju Rongarako silatna saksa MLA ba leader-chi ong·ja, ka·sara ma·gipa pagiparang. An·ching apsan jinma kam ka·dimesa ia Siju Rongarako an·ching silatna, namatna man·gen. Ia somoio chinga party-ni gita Williamnagaroni re·baaha. Da·alo anga saksa ma·dot ong·e na·simangko grongnaba pilaha. Aro party-ni gita re·bae na·simangko mol·mole ia somoio donangnaba chinga nangmitaha. Da·alo chinga Rongphul Marakna support ka·na, bina na·simangni dakchakaniko on·pachina bina na·songko ia somoio mol·mole donangenga. Na·simang dakchakpabo, kam ka·e una on·pabo. Maina da·alo an·ching ku·cholsan kam ka·esa chu·sokna man·gen. Da·sio aganengachim Sijuode Congress-na on·rongja ine aganengachim. Somoi aro situation-ni kri politics-de pangnan ong·ronga. Balwa balanirangkoba na·simang Siju Rongara area-rangnikoba kobor ra·bo. Anga bang·a somoion angni area-oba aganronga. Na·song bilding bildang dakode, MLA man·ani ja·mano angni gisikba bilding bildang ong·naba donga area. Anga uko bang·a somoion aganronga. Angade angni area-ode maiko dakana. Je polling station-on highest man·gen, angade bilsi bongana Christmas, New Year-o dakchakaniko anga on·a. Christmas, New Year-o pangnan anga bisongna Christmas, New Year cha·bo ine tangka paisarangko bilsi bongana angade. Ia competition-ko angade manderangni gisepo dakatronga. On·ronga, badiaba polling station-rangode highest man·a. Na·songba rake kam ka·bo, susae kam ka·bo. Mainade politics-ra, bilongen politics-de raka. Namen chanchina nangani ong·a. Da·alo iade an·ching assembly-ona member-ko watatengane, ma·gipa pagiparang. Ia assembly-ona member-ko watatengon da·o bilsi bonga term matchotjok. Na·songba social media-rango, WhatsApp-rango nikenggenkon anga bebe ra·a. 27 February-o election ong·aia. Ia election-ara bilsi bongao changprak, changprak ong·a. Aro election-o an·ching pangnan an·tangtangni gilgipa je member-kon an·ching assembly-ona watatna nangengachim, ua mandeko basea. Ia bilongen important ong·a. Indiba basakoba an·ching ku·unnaba arapa. Saniba MLA ong·gnina, MDC ong·gnina, Hai, dongja ingiparangba donga. Aro phone jajoka ingiparangba donga. Indiba, election-de sakantinan politics-kode an·ching sakantian salantinan an·ching politics-kode kal·a. Kitchen-onin an·ching babuchionin politics-kode kal·na a·bachenga. Gimikkon politics gride ia a·gilsako cholija. Ian an·ching India-ode ia democracy gita re·ani gimin highest structure and body-de an·ching ia election aro election-o base watatgipa MLA-rangan ong·ani ka·sara ma·giparang state-ode. Je mandekon an·ching base watatengachim assembly-ona, power-ko on·atenggipade an·chingsa, public-sa, ka·sara ma·gipa pagiparang. Ia power-ko on·atani ja·mande, je MLA man·gen, member ong·gen, uade power-ko man·jok. Power-ko exercise ka·na man·aha. Ua power-chi area-ni manderangna, jolni manderangna dakchakaniko on·na ua man·skaa bilsi 5-na. An·chingde phone watade, bilsi 5-ni gisepo changsasan line dakemingna phone watenga. Machine-o step akenga changsa mangmang. An·chingni jakkalna man·a ua apsan mandekon bilsi 5-na man·skaa. Name dake chanchiatode sana nambata. Phone watenggipana nambata. An·ching iako nambatan, silbatani nikoba, an·ching power-ko man·mitingo, power-ko jakkalna singon, ia power-ko jakkalsetode ong·jawa, ka·sara ma·gipa pagiparang. Democracy, non democracy-ode an·tangtangni namnikana phone-na man·bebea oe. Jeba je phone watna man·a. Manderangni aganakon anga knaa. Maina, angade jenaba phone-na man·aigen. Democracy-saba ingipa kattako an·ching an·chingni giseponikon knaani, ma·gipa pagipa. Indiba ia jakgitele na·simangna phone-aniko dakmitingo, na·song an·tangtangan ia power-ko jakkalsetode an·chingna sabisi re·bapila. Maina democracy-koba an·ching misuse ka·na man·ja. An·ching democracy inaiana nambegipa aro chance privilege-ko an·ching mockery ka·na man·ja. Uni gimin jensalo an·ching ia nambegipa opportunity-ko man·engon, ia election re·baengon, an·ching public-nasa. Bilsi 5 5-o an·ching MLA, MDC ba MP-rangko basemingna nang·ni pal ua singgasona sienga. Nang·ni mikronni pal uan mikron ong·gen. Nang·ni ku·rangni pal ua watatenggipan ku·rang ong·gen. Ua assembly-chi iangemingna table chair on·gipao asongegen. Ramram katta ong·jane. Re·angani ja·mano chance man·taode state minister-rang ong·gen. IAS officer-rang baksa asonge assembly-o ua na·simangni watatgipa member na·simangna planning-rangko ka·gen. Na·simangni nangnikenganirangko ua member Siju Rongarana dake ra·bagen. Ia bilongen important ong·a. Ia bilongen chanchina nangani ong·a. Baitasak na·simang Baghmara DC office-ona songni jinma jinma iangna man·a? Man·ja, ka·sara ma·gipa pagiparang. Baitasak Turaona iangeming jinma jinma kam ka·na man·a an·ching office-rango? An·chingni nanganirang bang·pret. DC office ong·ja maina, Shillong-o ong·ja maina, kamde an·chingo bang·a. Da·alo nang·ni kamko ka·chakna, neng·nikaniko chelchakna, an·ching MLA-ko Shillong-ona watatna. Shillong-ona watatna namenga, ma·gipa pagiparang. Jean nang·na kam ka·chake on·gen, dangdike on·gen, ua mandeko watatgen. Ua mande kamko na·simangna area gimikna ka·na nanggen. Maiaba dakeba minister-rang man·a ong·ode state gimik Dakna ua mande janggichi on·a. Ian democracy-ni silani ong·a ine anga na·simangna aganangna sika. Maina an·chingde democracy-re India a·songode an·chingde an·tangtangni basee watatgipa mandeko bilsi 5-na namen jakkalbestana man·a. Ua mande namjaode, kamrang siljaode, election re·bataio an·ching galna man·taia. Uni giminsa chinga re·roroe manderangna aganenga. Mai dakgipana on·ode namgen. Mai dakgipana on·ode an·ching bilakgipa ong·gen. Uni gimin re·roroe manderangna aganenga. D'asio candidate aganengachim. Anga skango independent-o chakatna nangjok. Independent-o chakateba anga amang taha ine aganenga. Anga Pynwuton bina angna call ka·a. Ade, ade, angaba chapaignok ineming. Angan ua chapgipa ketko ringchaksoa, Pynwuto. Sawa sawa chapna sikenga, iba bo Congress ming. Chapgiparangoni nokpulba. Ade, ade, anga ibaenga ine agana. De, ibabo ine anga Pynwuto bikoba sengsoemingna letter of support-ko type ka·ateming sign ka·e on·atamo. Angan, an·tangan instrument ong·a biko bai kam ka·atade. Uni ja·mano angan complain ka·ataijok. Ade, ade. Dr. Mukulde, angkode nijikakonde, namnikjakonde, ine nokchi ange aganjok. Mai ong·a? Anga application seangachim, dakgipan dakgipana, ade. Da·o gnigipa letter-ko seangon, ua letter-an chichi donggipa dongsokuenga dini chichia. Bia nikso nikpilana uako, skanggipa onigipakon. Watatjade, endorse ka·jade officer-rangna. Anga gnigipa chichi on·e nikbapila, angnade kam ka·jaengjokde, mandikade support ka·eba angade, ine anga duk ong·e agana. Maiko dake nangaba? Anga apsan ka·rimgipakon, angkon namjaode, nang·ko independent-ne ibaemingna, chapani gimin, nang·kode indake kal·akengnokode, angaba maiko dakkugen, angaba an·tangba rimbaeming chapatemingna, anga an·tangba condition-rangko, rokpulni condition-rangko nikeming, anga an·tangba dukduk. Bini agangipa kattarangde kakketan ong·a. Ibaeming ango sinti angaba mamungkon dakna man·ja, mai angaba Chief Minister-ara ong·pai. Uni gimin anga ia mingsako ia point-ko na·simangna aganangna sikenga, jensalo ropul. Angaba independent ong·e man·angachim, angkode ill treatment on·a, iko na·simangna aganangna sikenga. Uni gimin bilakgipa, wasagipa, gitcham bitchanggipa, atchu ambini party, Congress-na on·bo. Ian bakde ropul Congress-o ticket man·e chakatenga. Man·angpaode bia bilakgipa ong·gen. Ia bilko na·simang ropulna on·atbo. Ia bilko man·angode Congress-o amangode ropul an·tangan hero ong·gen. Maina bilakgipa party-osa chakatenga. Independent-rangde dol dongja. Ma·drang mahari dongja. Uni gimin independent-de man·angoba cha·parikgipa gita dakemingna ropul skango jurumik. Indiba da·alode bia an·tangan dal·begipa platform-o chakatani gimin ill treatment ka·aniko man·jawajok, bia an·tangan hero ong·gen, an·tangan boss ong·gen. Aro biko ill treat ka·gipa Dr. Mukulba katjok. Gimikkon kal·ake katjok. Angni chakatchengaoni last bini katchotaona angode independent sakgni sakgittam biade chakatatjok. Angade chakat bimang dake dakrike dakrike tom gittam man·a anga dake dakrike. Iarang gimikan manderangni ka·saani giminsa angaba ambaia ga·akaia. Ong·jaode angkoba namkil angkoba kal·a. Silmanpa mama Silmanpakoba kal·a. Chumenpakoba kal·aia. Chumenpako dongja. P.A. Sangma kal·ska ukora. Dingtang dingtang leader-rangko kal·emingna Garo Hills-ni namnamgipa manderangko kal·eming oksiata. Turani Billikit Sangmako kal·a. Mendini F.W. Mominko kal·a. Bajengdobani C.B. Marakko kal·a. Namnamgipa, strong ong·gipa leader-rangkode gimikkon galangtoka. Dakako noe. Unigimin da·alo, indake dakgipa mande dongjajok. Da·alo chinga free ong·e election-ko kal·enga. Da·sio anga Angjong Rupruni aganako knarikengachim. Kadingeba anga kadinge roengachim. Koilani gimin. Manderangno namen janggi tanga koilao. Angni DMR minister ong·mitingo, mining-ni minister ong·mitingo, 100 crores-rang revenue-ko man·a. Name dake kam ka·e on·a, dangdike on·a anga DMR ong·mitingo. Genuinely, name dake anga revenue-ko ra·bana nanga state-ona ine mingna anga. Leakage-de donga, on·tisa dakoba, angni somoio dake leakage dongja. 100 of crores anga revenue-ko ra·bae on·a. Aro manderang inon janggi tangna man·a. Siju Rongara uchi dukaiona walo truck ge·mitingode city-rang gita chip chipe mingna bilongen lively ong·a. Ramarango mi bijak songe je bepariko ka·eba songadam nokadamni line hotel dakeba manderangni janggi tanganiko anga nika. Ba Dudu kasrongeba gate kulioba 100-200-de manderang cha·rikaniko anga an·tangba nikna man·a. Angna complain ka·ode angade knachakja uarangko. Cha·kachikrang gongsa gonggniba, Dudnaini, Krishnaini, Bangalrang building gadang gadang rikna man·ode 100-sa cha·rikgipara maini cha·kanima ade jrip jrip action ra·gija donata. Indiba da·alo na·simang Siju to Dainadubi ia line-rangko re·angode walode kensik kensik dakjok. Mamingba dongjajok. Deserted ong·aha. Isolated ong·aha area-rang. Manderangni janggi tangan completely cut off ong·jok. Janggi tangna manderang neng·tok. Guwahatichi angode business down ong·gimin ine agangen bisong. Maina down ong·anode, na·simangni koilako bon ong·ani gimin down ong·a ine agangen. Ia koilara Bangladesh-ona mangmang gipin country-ona kingkingba iara janggi tanganiko on·a. An·ching North East-onsan ong·ja, Bangladesh-ona kingking ia koilara manderangna janggi tanganiko on·a. Aro ia koilani gimin economy condition tangdoa. Williamnagaroba nambegipa silsilgipa building-rangko rikanirangko an·ching nika. Koilani gimin koilao janggi tanggiparang. Da·o iako leader sakgni agre play politics kal·aha ine mingna an·ching Rupulni aganako knaenga. Sangma versus Sangma, echo on politics kal·e cha·jok. Dr. Mukul Gilapara inspection-na re·simsima dakengana. Gimikchikon chipo chipo ine aganengana. Maina indinenga biara chipo chipo ine sikaenga. Jaintia Hills-chide nokrim su·grima 100 trucks-rang gherao ka·ani gimin MLA-rang chingade man·srangjajokan dakgipa dakaniko dakode nana iang srangjaha. An·ching Garo Hills-oba ia apsan politics-ko kal·toka iamang sakgni. Opposition leader-ara chipatengana, government-ni chief minister-ara roro chakkuligenna. Manderangni emotion play ka·a. Manderangni neng·nikako bisong advantage ra·toka. Indakgipa politics-ko Sangma versus Sangma, opposition leader aro CM politics-ko kal·aniko an·ching nikna man·a. Ia Sangma sakgni family selfish ong·a ine an·ching nikatna man·gen. Ka·sapae criticize ka·a ine aganabe, anga na·simangna open ong·e iako aganangna sika. Sangma sakgnion family raranisa MLA ong·tokaia, MDC ong·tokaia. Jikgipa, degipa, jonggipa, jonggipani jikgipa, jonggipani degipa, bisong sakgni ong·dongon ka·na. An·chingora ge·bri mangmangsan, bisong sakgnini family gimik gimik chakatatjokode, Bad bangki senggipa, rakgipa, educated ong·gipara jatko sason ka·pana sikgipa, MLA ong·pana sikgipara mai dakskabo. Uarang pili gimikkon ritchutchute galataia. An·ching darangba chance aro opportunity-ko man·tokjajok. Indiba ia somoiode, ian dake dakgipa party-o dongja. Nogipana, jonggipana, mangmang chanchiaigipa dongja. Ia somoio Garo Hills-o Meghalaya gimikkon je jerangan sikkha man·achim, qualified ong·achim, jatko a·songko sason ka·na sikengachim, indakgiparangna party ticket on·atokbea. If God willing, Nokgipani skani dongode, ambatokode, iarang jatko a·songko sason ka·enchim. Dambe dambenan on·atenga, na·simang South Garo Hills-oba, Siju Rongara ian Ropul, bia lone candidate ong·a. Chokpoto uan Karak, biaban professor, professor ma lecturer? Lecturer mo? Lecturer ong·enga, Turao skia poraia man·a. Bini field-ba bilongen strong ong·a. Biaba amani chance donga. Na·song South Garo Hills-o ge·gittamoni Congress ge·gni man·bagenchim ong·oba, bilongen Congress ong·a. Dakchakbeani ong·gen ine anga na·simangna aganenga. Aro strong ong·gipa, strong personality, educated-rang man·anggenchim ong·ode, sason ka·anio administration-oba nambate ja·ku re·angna man·gen ineba anga na·simangna aganenga. Uni gimin dakchakbo, Siju Rongarasan ong·ja, Chokpotnaba dakchakatbo, Baghmaranaba na·simang dakchakatpabo. Jedakode na·simang South Garo Hills-o ge·gittamoniko ge·gni man·angoba bilongen an·chingna namgni ong·gen. An·ching Garo Hills ge·21-san ong·oba politics-o an·ching nambate Congress Party-na tangnan contribute. Maina Captain Sangma-an an·ching Garo Hills-nisa. Captain Sangma na·simangni Chijoloni ong·a. Uamangni leadership-ni somoiko an·ching nikatgenchim ong·ode, an·ching nikatna man·a. Iamang dake nambegipa leader-rang ong·a. Ia dake dakgipa leader-rangko Nokgipa Isolan an·chingna dingtangmancha pattia inemingna an·ching nikatnaba an·ching man·enga. Uamang namen sason ka·angaha, an·chingni giseko da·alo dongjaoba, aro manderang uamangna namen bana. An·chingde golpo dakesa gimikan knaaha. Hill State Movement-na bini Captain Sangmani dakgrikani somoio bini dolrang, Garo Hills-ni public-rang Captain Sangmana Hill State Movement-na dakgrikmitingo na·simang Chijolniba saoba karu ra·ange on·ana, saoba dal·ik soksa ra·ange on·ana, merong kejisa ra·ange on·ana. He Hill Movement-na dakgrikna. Da·alo indake dakgipa manderangko man·naba neng·jok. Indake dakgipa leadership-koba man·naba neng·jok. Neng·aha. Bilongen chengkojok. Jerongbo an·chingna Nokgipa Isol saksa nambegipa leader-ko an·chingna basee on·a. Garo Hills gita dakgipa ge·34oni Siju Rongara gita dakgipa songoni Meghalayani Chief Minister ong·china. First Chief Minister of Meghalaya. Basakoba iarangko chanchiatode anga bilongen kusi ong·e nika. Ramram katta ong·ja Garo Hills-ni Chief Minister ong·china. An·ching Khasi Jaintia Hills-ko niatode, an·chingni ma·siani, an·chingni education gimikan an·chingde komiane. Indakgipa Nokgipa Isolsa an·chingkode politically an·chingko dominate ka·na gita Meghalaya on·ska. Dingtangmancha Nokgipa Isolni ka·saani ong·a. Sak 24 mangmangoni Garo Hills-oni Chief Minister-rang. Women-ba dongjaode an·ching an·tangtangni Garo, Khasi, Jaintiani quota-kon man·jawachim an·ching Garorang. Anga ikode agantekteka manderangna. Congress maiko dakchak ong·ode angade nampren su·teka gita dake agana. Congress dongjaode, Captain Sangma dongjaode, Garo Hills-na quota, Khasi Hills-na quota ingipakon an·ching man·jawachim ne. Bilongen kosto ong·genchim Khasirangming compete ka·na. Anga aganenga da·alo. Khasirangde IAS officer-rang rimrim bang·jok. British-ni somoionin bisongni skia poraia education college school namnama donga. An·chingo indake dakgipa privileges-rangko, indake dakgipa opportunity-ko an·ching man·ja. Ia gimikko chanchiminga an·chingni pagipa Captain Sangma ong·angjaengjok iade. A·chik a·songkoba tangdoatna nanggen. A·chik a·songni manderangnaba apsan opportunity-ko kragitatna nanggen inemingna quota-ko on·china. Quota-o pangchake da·o MCS pass ka·angtokaha. Quota-o pangchakemingna family ge·antion, mande nokdang ge·antion, engineer, doctor, professor, lecturer, district officer-rang ong·engaha, ma·gipa pagipa. Da·alo an·chingni pa gitchamrangni, leader gitchamrangni sko rokroke chanchimingna decision ra·anggipani biteko, Congress-ni dakanggipa biteko an·ching da·alona kingking chanchina. Unigimin an·chingde gronanggipa ong·a. Da·alo je an·chingna ia reservation quota iarangko dakanggiparangko an·ching gisik ra·na nanggen. Ia reservation-ni a·sel, quota-ni a·sel an·ching namnambegipa college-rangchi medical, engineering re·angpana man·enga. Bang·chok Williamnagarode doctor pass ka·gipa. Family-o sakgni sakgittam ong·engjok. Jade family sakprakko doctor sakprak ong·engaha. Chingode doctor ong·engjok. Basakobade anga bal·ekenga. Sa police officer re·angskagen songoni. Ema bal·ekenga. Indakangengjok Williamnagarode. Williamnagar backward ong·batsranggipachim. Aiao manpile backward ong·gipachim Williamnagar, East Garo Hills. Mamangan dongjana ia matchu matma batan nage. Iakoba Captain Sangmaan aiao namjawa iade, agrepilede, simsanggrede, simsanggrede ong·singjokna nikemingna a·brini ja·reko, Simsangni rikamo Williamnagar town-ko donangaha an·tangni. Simsanggre Williamnagar. Da·o Williamnagaron Congress maiko dakjok, uako dangade tikse saenga. Williamnagaro dongen na·song poraia man·eming Williamnagar Congress maiko dakjok ine aganenga na·song. Williamnagar bichar. Ga·sujok, siljok, develop ong·jok Williamnagarde. Ka·sara ma·gipa pagipa. Ia gimiknan tumen patari donga. Ade na·simangna on·titi uiatesa donga. District-rang bang·e tarie donangaha. Subdivision-rangko bang·e tarie donangaha. School, colleges, hospital gimikkon ia foundation-rangko dake donangjok Captain Sangma. Continue ka·angode, tangangkuode, aro nambate dakanggenchim ua, indiba an·ching baksa dongchijok. Indiba angkon, nangkon, nokpilkon, bia, angni ja·mano, jatna a·songna ka·sabo, anga maidake na·songko re·dilanga, na·songba jatna a·songna kam ka·bo ine donanga. Indiba an·chingni leader-rang, jekon to nonge nonge donangachim Captain Sangma, party-ko nosto ka·a. Congress pilakani gimin, Congress-ko bi·atnade, Congress-ko Congress man dakrikatana, India gimikon dake dakrikatenga. Voting ka·enga, breenga, ra·angenga. Otherwise, Congress-ni pilakaniko darangba bi·atna man·ja. Uni giminsa da·alo Congress-ni leader-rangba ia dake daktoka da·alo. Iako skianggipade Purno. Aganana chumenpa Purno Sangmani giminba. Bian MP-ba chakatata Purno Sangmakode. Captain Sangmaan. Ia mandede nambegipa mistri ong·a Purno Sangmade. Ga·sugipa mistri rendaotna changjanggipani agan. Iako an·ching name chanchina nanggen, maiko miksongemingna Captain Sangma, Purno Sangmani gimin comment ka·angachim. Iandake dakgipa leader, re·na on·na chongijagipa leader-rang bang·a an·ching Congress-oba. Namname mistri tariani ja·mano, namname leader tariani ja·mano, kate, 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 kate Congress-ko komjor ong·ata. Indiba Congress komjor ong·jawa. Congress bilakpil·chenggen, nampilchenggen. Uni gimin chingade Williamnagaro donggipade bilongen da·ode ga·suenga. Town nambea, silbea. The most planned town in Meghalaya, Williamnagaro. Planned town. Nokma gimikniko a·brimingna plan ka·e donanga Captain Sangma. An·tangni noktangon bia dakangjane. South Garo Hills-on, Williamnagaro dakjokai, bia dakanga. It's a planned town. Nitogen mikkangchi. Maina a·kon government ra·chengesa bide plan ka·china donangaha. Mumbairang gita, Delhirang gita. Ino asli dongachim, asonga sengphrang bachijokbai, asol bisongan, bisongan asol Simsanggreo donggipa manderang ong·achim. Chingade jadarara sachim Simsanggreode, anga nikgrika atchu ambimangko. Simsangchi bisongde lep tosok olonangemingna su·emingna, ayo, jrimora bugar engjokne chilkan. Aro bang·a. Bisongde sokmilok cha·emingna, ok ja·likming saprete cha·emingna, soba ki·chaknangjokna, Rongpatalo, Ratnakora saride, inon sokmilok ramakoni cha·angskana. Bilongen ga·sua, uanode. Bilongen ga·sua, ga·su story dongachim, sengphrang dongani gimin dukongkin anga aganangjaengjok. Bini su·giparangoni saksa donge. Kusung koloni. Biba bini sengskajok da·ode. Bilongen well educated, MDC-ba chakatpiljok. Angni noksulba ong·enga, BCC-ni Vice President-ba ong·enga, maini gimin? Ia Captain Sangmani gimin, saksa nambegipa, fine, fine, maiba manderangko Williamnagaro pokotna da·alo man·engjok. Uni gimin an·chingde ia gimik background-rangko niatna nanggen, kamrangko niatna nanggen. Chakatenggiparang maidakgipa background-oni, party-oni ong·achim, an·ching uarangkoba chanchisa, nirokesa an·ching vote-ko on·na nanggen. Maina da·si aganenga Ropul, angade independent, angade symbol ba da·ode readymade, an·chingde gimikan jakpa siripik pokang inganeming. Chingoba indakgipa donga independent chakatgipa. Independent candidate ineming photo-o maibakode calendar-kode taria symbol gri. Daken symbol gri calendar-ko ra·jujuemingna angan candidate inemingna maibaenga. Public-rangko jara ong·atenga, public-rangko tolenga, maina symbol-rang dongja ua calendar-ode. Symbol-ko nongkuja candidate-rangade, indiba mitam candidate-rangde, mija bilsion calendar tarijok, independent candidate without symbol. Indakpile manderangko tolenga, indakpile manderangko jajaniko on·enggipa candidate-rangde chingo Williamnagaroba donga. Basakoba iango sandibo mija last year-ni calendar symbol dongja. Symbol-kode da·osa on·na bachenggen bisongna. Maiko ra·gen independent candidate-nade. Da·si bia confuse ong·a jajaniko Ropulba aganpaenga. Symbol mangmangkosan last minute-o on·a. Nongen late donga danang, indake dakode, manderangna information-ko on·a. Bang·e aganjawa. Late dongangengjok. Uni gimin ka·sara ma·gipa pagiparang, ia Siju bilwilao songdonggiparang, an·ching ro nanggiparang ong·a, Captain Sangma. Ro nangchongmotane name chanchibo. Altu riri ra·na bek ka·sapae. Captain Sangma Sijuna bang·bee dakna man·janaba donga. Captain Sangma Baghmarana name dakangna man·janaba donga. Captain Sangma Meghalaya a·dokko an·chingna on·angaha. Darbatgipa gift aro mai dongkuenga Captain Sangmani. Uni gimin an·ching uko gisik ra·atpile, uni kamrangko gisik ra·atpile, an·chingba South Garo Hills-ko rikna nanggen. An·ching South Garo Hills-ko Siju rongarangko an·ching namatna nanggen. Uni giminsa chinga da·alo Rupulna support ka·na, aro na·simangko Rupulna kam ka·pabo ine mol·mole toktoke donangpana ine ianona re·baaha. Re·bataitaina man·janaba gnang. Angaba dingtang dingtang area-rangchi re·na nangenga. Anga Karakni area-chiba re·na nangenga, iangna man·kuja, biaba program dakkuja. Knani salsaode uan Mendi Resu iangenga. Manderangko grongna, aro gronge chinga party-ni manderang mol·molaniko aro support ka·aniko dakpana. Da·alo anga mamingkoba dakpana man·ja, beben Sijurongwarao. Indiba da·alo anga gisik ka·tong gimikchi Rupulna support ka·aniko on·angenga, support ka·angenga, na·simang ia mandeko jakkalpiltai nipabo, ia nambegipa, dal·begipa Grand Old Party-o ia somoio chakatengani gimin, haida na·simangna nambatkale Sijurongwarana dakchakna na·simangna nambatna. Ia kan·dikbegipa agananiko agane, na·simangni tom·dakanina miteltaimingna angni agananikoba anga ianon bon·ata.